hnoi aengx saauv gauh, ndiev hnaangx saauv gauh, yie mbuo mingh ndau saau ndau nduqc wuom-zuonx nor haih saau nziaauc hnangv. Maaih ziouc nor gan jienv daaih mangc oc, muoz-doic aac. Ok, nor laengz zingh oc, baengh orn nyei. Maaih deix maaih bung zuangx jienv maengc yaac maeng nzengc, maaih bung zuangx mingh nqaai nzengc, maaih yangh nyei. Maaih bung laih ndau zanc siqv nyei, maaih bung gaatv jiex miev. Mbiaauc bung yaac zuangx jienv ndiangx, zaaix bung yaac bungx wuom daaih yiemx jienv lingh, zuangx mbiauh aqv, cetv mbiauh aqv. Camv nyungc gong gauh lorqc ga'sie. Haih lorz duqv buatc gong zoux, kuh yiem kuh nyanc, lorz mv buatc gong zoux, zuqc siouc kouv, zuqc ndortv aqv. Mbuo yiem lungh ndiev yiem seix zaangc naaiv daaih kouv nyei daaih. Yietv ndortv njiec, yiem maaih ga'sie yietv cuotv seix, yietv cuotv ndau hnangv daaih, ndortv ndau hnangv daaih ngauv, ngauv nyei nyiemv aqv. Daaih nduov benx nzauh mi'aqv, ninh haiz njiec taux baamh gen ninh haiz nzauh gau ninh daaih nyiemv aqv. Mingh jaav lamh taux loh. Go loh, faanv haic aqv. Taux daaih loh, taux naaiv daaih loh. Mangc gaax yie mbuo lorz dorngx yiem naaiv naaiv, mbatc nyei dorngx yiem naaiv naaiv. Wuom-zuonx lorz yiem naaiv wuom-zuonx. Mangc gaax wuom nzueic gauh lorz yauc gauh mangc gaax. O, nzueic dingc aqv wuom. Bungx nzoih loh, buo dauh mienh bungx biei kuv diux. Bungx jienv naaiv mv baac gaengh buatc dongz. Mangc jienv deix mangc gaax dangh hnangv nor oc. Gan jienv daaih mangc gaax oc. Laengz zingh oc. Ziouv ceix fuqv bun oc, bun meih mbuo mangc nyei mienh. God bless you all to watching my video. I love you all, brother, sister, auntie, uncle, everybody. Thank you so much. God be blessing to you all. Thank you watching. Mangc gaax norm norqc nzouc ndiev guaic ndiangx, fin-ndiouh guaic wuov. Hnangv deix norqc aapv nor lorqc, mv baac ninh ndaix loh, ninh ndaix mi'aqv loh. Ninh gorngv liuz haeqv ninh ndaix mi'aqv loh ninh. Buatc nyungc nzuonx loh. Nyei guaav fun hnyouv sie haic nzuonx aqv. Ninh daaih mv nyanc hnaangx, ih hnoi mingh doqc sou daaih mv nyanc hnaangx. Ndorm nziouv gau mingh za'naaic mv nyanc hnaangx nor, mv hitv naaiv ninh hnyouv sie haic nor, yie mbuo dorh jienv ninh nzuonx aqv. Laengz zingh oc. Yie mbuo ih hnoi daaih nziaauc da'laatc. Naaiv yiem wuov da'laatc naaiv วันเสาร์ wuov yie mbuo daaih nziaauc. Daaih mangc nziaauc hnangv lauh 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 daaih nzunc. Lauh haic mv daaih liuz daaih nzunc daaih taux mangc buatc mienh camv nyei. Mienh camv nyei naaiv. Camv gau mangc gaax haaix nyungc yaac maaih nzengc, ndiangx-guaa haaix nyungc yaac si biouv siang gau. Naaiv deix yaac camv gau mangc gaax naaiv. Gengh camv gau loh, nzueic dingc loh naaiv. Haiz yaac dingc loh, nzueic gau mangc gaax. Yie ziux deix dien hnangv, mbuo gan jienv daaih mangc gaax oc. Hnangv nor laengz zingh oc. Laengz zingh camv. Mangc gaax bung yaac camv gau maaic ga'naaiv. Liuz camv dingc loh mangc gaax. Zanc hitv naaiv janx corc daaih gengh camv haic, deix dangh nor camv dingc aqv. Nyungc biouv yaac maaih nyungc-nyungc maaih nzoih loh. Yietc norm leiz-baaix maaih nzunc, leiz-baaix luoqc naaiv. Yietc norm leiz-baaix luoqc maaih nzunc. Nyungc-nyungc dorh daaih naaiv maaic daaih ninh mbuo heuc gapv zunv nyei, gapv zunv nyei hei lorqc. Laengz zingh. Mangc gaax biouv nzueic dingc mangc gaax. Nyungc maaih nzueic dingc loh se. Naaiv camv gau, haaix nyungc yaac camv gau. Muoc yaac maaih yauc gau. Mangc jienv camv gau, nyungc yaac maaih nzoih nzengc lorqc. Deix naaiv yie mbuo haaix zanc taux naaiv daaih maaiz naaiv, maaiz ninh mbuo ga'naaiv naaiv, haaix zanc maaiz, haaix nyungc yaac maaiz, lomh maaiz deix ninh mbuo ga'naaiv yauc nyei nzunc. Naaiv yie mbuo nyei biauv-hlen wuov deix, i hmuangv janx ninh mbuo daaih maaic ga'naaiv, yie mbuo janx-doic oc, ninh mbuo doic. They are my neighbor. They come to sell the, yeah, they have busy to sell something. Everything nice. If you need something, come up to buy, to talk to him, okay? This is the thing right here. He have a lot of thing, a lot of thing to cooking thing, table, everything he have. He have a lot of thing. So people you need, you come get from him. Mbuo haaix dauh buatc mbuo eix duqv longc haaix nyungc, longc ceng longc haaix nyungc nor, mbuox yie duqv nyei. Ninh yiem jienv yie mbuo biauv-hlen wuov, ninh daaih maaic yiem naaiv ตลาดนัด naaiv. Liuz, laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo daaih caux jienv nziaauc, laengz zingh. Mangc gaax ninh lui-houx zuqv jienv nzueic gau. Ga'sie mangc gaax, ninh zuqv jienv nzueic gau, nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc. Naaiv ninh maaic ndie lo haaix, maaic buoz mun ndie haaix nyungc ndie maaih nyei. Leiz mbuo daaih naaiv maaic. Mangc gaax sieqv dorn nyei lui-houx maaih nzueic gorx, ninh mbuo zuqv daaih zorng hietv jienv naaiv nzueic gorx, lui-houx maaih gengh nzueic haic oc. Sieqv dorn nyei ga'naaiv maaih nzueic haic. Mangc gaax naaiv maah, nzueic dingc, ninh mbuo zoux daaih zorng daaih nzueic gorx, hietv nzoih nzengc naaiv daaih. Longx dauh nor gengh maaic nor mv baac gengh maaic duqv longx haic aqv naaiv. Zoux duqv nzueic haic aqv. Maaih ziex nyungc nyei oc, haaix nyungc yaac haaix dauh yaac qiemx zuqc haaix ndau gunv daaih lorz naaiv. Yiem naaiv mbuo mienh hiuv duqv heuc ตลาดนัด, mbuo mienh naaiv mv hiuv duqv heuc gorngv haaix nor yaac mv bei, zuqc gorngv haaix nor mv bei mv hiuv aqv. Mangc gaax jangv haaix nyungc yaac maaih oc, jangv miev, jangv sorqv ndau, jangv haaix nyungc yaac maaih nzengc aqv. Haaix nyungc maaih maaih camv, cie ndorqc, cie ping haaix nyungc yaac maaih oc. Mangc gaax, maaih camv gau, haaix nyungc yaac maaih camv gau naaiv. Nzueic dingc loh. Mbuo daaih nziaauc nzunc maah, naaiv yiem Merced naaiv mbuo daaih nziaauc nzunc maah. Merced, California lorqc, mbuo daaih nziaauc nzunc maah. Nzueic gau lorqc maah. Haaix nyungc yaac maaih camv gau. Ga'naaiv hnyouv loh, ga'naaiv hnyouv maaih nzoih loh, camv dingc aqv, camv gau se. Naaiv naaic laanh nyanc hnaangx nyei dorngx, ziangh kaeqv maaic, ziangh kaeqv maaic yaac kuv gau. Naaiv laengz zingh. Mangc gaax naaiv yiem ga'nyiec maengx wuov oc. Ga'nyiec maengx mangc gaax cie buangv nzengc mi'aqv. Cie, dingh cie dorngx haaix ndau yaac buangv nzengc. Camv gau lorqc, corc maaih dorngx jangv nyei patv dingh cie lorqc. Ndau daaih buangv nzengc mi'aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc. Mingh huaav, mingh huaav lengv nziaauc ih hnoi วันเสาร์ วันที่ 30, 31. 30 oc ih hnoi. May 31st lorqc. Liuz mingh nziaauc mangc yie mbuo gu'nguaaz faqv jopv horqc dorngh. Liuz gan jienv daaih mangc oc. Nor laengz zingh oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun. Lamh taux park loh, douz haav nzie jortc jienv naaiv. Bieqc taux park loh, bieqc taux naaiv la'gaengh loh ninh. La'gaengh naaiv zuqc maaiz nyei, mbuo zuqc maaiz bieqc. Maaiz bieqc mv camv lorqc. 50 lienz, 50 norm zinh, mv camv. Mangc gaax janx haaix ndau yaac buangv nzengc loh, camv gau loh, haaix ndau yaac camv gau. Mi'aqv loh, bieqc park daaih loh, bieqc park daaih mi'aqv loh. Bungx jiouv haav mi'aqv loh. Gan jienv daaih mangc gaax yie mbuo lorz gaax buatc ninh mbuo. Mangc jienv daaih naaiv, daaih yaac benx fun, benx fun mi'aqv. Naaiv heuc Nancy nor. Naaiv deix njoux ndiev, njoux ndiev mbatc mbiauz. Jangx ninh gorngv ninh die wuov, meih heuc Zanh Liemh niaa. Meih heuc Zanh Liemh. Meih nyei sieqv heuc Faam Liemh wuov. Meih heuc Zanh Liemh, ok. Yie oix tengx meih cuotv heuc Zanh Zinh nor, mv baac meih maaih mi'aqv Zanh Liemh nor. Ok. Laengz zingh, hnangv nor nongx. Naaiv yie mbuo nyei naaic ziou naaic weiv dongh mv dauh. Liuz jiex daaih mv deix naaiv benx fun benx faqv nzengc mi'aqv loh. Mv deix naaiv benx gu'nguaaz faqv nzengc mi'aqv loh. Camv gau lorqc, benx gu'nguaaz faqv nzengc, gu'nguaaz fun gu'nguaaz faqv nzengc mi'aqv deix naaiv. Ok, naaiv deix i muoz-sieqv, Meix Zou. Ga'naaiv yie zatv dorngc, meih zatv ga'zaih cuotv dorngc. Ok, naaiv deix i muoz-sieqv, Meix Zou caux Naaic Zou i muoz-sieqv. Wuov meih mbuo jangx duqv nyei fai? Ih Zou, Leiz Ih Zou wuov. Leiz Ih Zou nyei sieqv i dauh. Ninh dorn dongh jangx wuov heuc Zanh Liemh wuov dauh ninh dorn oc. Maaih dauh Zanh Zoih benx fin-saeng wuov dauh mv gaengh buatc taux. Deix daaih mangc gaax. Ok. Ok, nor mbuo gorngv deix waac jienv maah, maaih haaix nyungc gorngv fai? Maiv haih gorngv hnyouv lorqc, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ndongc waac bun nyei nauz a'saan nyei sieqv siemx faam wuov dauh oc. Liuz nor se doqc jopv University naaic, yie mbuo yaac mv haih hnangv mienh wuov daix ngongh daix dungz nor, mv baac yie mbuo muoz-doic hmuangv doic gapv zunv daaih yiem naaiv porqv zieqv aax orv nyanc. Liuz gorngv deix waac hietv jienv naaiv bun liouh nqa'haav hingv mangc hnangv lorqc. Jangx taux ninh ndongc waac gu'nguaaz fun, ninh yaac doqc sou kouv nyei, ninh yaac gengh longc hnyouv doqc nyei nor, ninh doqc jopv nor se zoux norm party daaih orn ninh nyei hnyouv. Laengz zingh yaac Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh, ndongc waac tengx jienv ninh mv gunv go nyei mingh San Francisco doqc State University, mv baac ninh yaac duqv mingh doqc ziangx, doqc sou ziouc ninh yaac doqc sou yaac aengx zoux jienv gong mingh. Se ninh ganh se tengx duqv ninh ganh nyei. Laengz zingh camv haic Tin-Hungh tengx jienv ninh, beu jienv ninh. Yaac laengz zingh muoz-doic yietc zungv hmuangv doic, hlo faix, m'jangc sieqv muoz-doic yietc zungv gorngv zienx orqc, ndongc wuov daaih tengx jienv yie naaiv hoc ninh. Norm hoc ninh se mv gaengh taux, ninh mingh haaix nyungc haaix ndau mv bei mv gaengh taux naaiv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo maaih ih norm hnoi hmuangv doic duqv gapv zunv, gengh cien mbuo muoz-doic juangc ong juangc gux nyei hmuangv doic duqv gapv zunv yiem naaiv orqc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh ih hnoi ninh mbuo nyei gu'nguaaz fun doqc jopv horqc dorngh liuz, ninh mbuo duqv daaih naaiv park yiem naaiv zoux deix lai-hnaangx lorz haiz mbenc daaih nyanc weic houc wuov dauh sieqv Faam Liemh, jangx wuov Zanh Liemh nyei sieqv. Ninh doqc jopv sou daaih liuz nor, a'hneiv gaax lorqc ninh mingh wuov San Francisco doqc sou doqc jopv nzengc daaih liuz, ih hnoi ziangx daaih daaih naaiv zoux deix mbenc deix nyanc hopv houc weic houc ninh nyei doqc sou jopv. Laengz zingh Tin-Hungh bun ninh yaac maaih cong-mengh doqc sou yaac doqc jopv, yaac laengz zingh naaiv guv mbuo meih mbuo yietc zungv tengx jienv houc wuov dauh sieqv. Laengz zingh camv mienh muoz-doic yietc zungv duqv buatc nor tov tengx jienv laengz zingh oc. Tov tengx jienv a'hneiv oc. Laengz zingh camv oc. Faam liemh dongh dauh oc. Ziangh duqv nzueic gorx mangc ga'naaiv. Doqc jopv wuov university. Doqc duqv longx gau ninh ganh yaac cuotv banh zeic daaih naaiv. Yiem high school naaic ninh mingh สอบ naaic daaih. No, I mean before you in high school, you graduate from I heard high school and I'm like, yeah, not right now. Now you pass. Dapv jienv ninh ga'naaiv, dapv jangx nyei ga'naaiv. Ziangh duqv longx gauh lorqc gengh. Naaiv oc, Saan University aqv. Naaiv ninh doqc sou yaac gengh hnyouv henv nyei, yaac guai nyei. Ninh za'gengh ndau wuov คะแนน yaac longx nyei. Ninh doqc sou naaic ndau wuov, yaac ndau wuov สอบ mbu'ziex nzunc yaac daaih duqv wuov straight A hnangv. Yaac gengh liouc haic. Mv dauh naaiv doqc sou nyei jauv naaiv Saan Zou Nauz nyei Sieqv Laai. Naaiv heuc Faam Liemh, Leiz Faam Liemh. Ninh nyei maa naaic ndau wuov Janx-Aa^me^li^gaa, mv baac ninh naaic ndau wuov benx mienh mi'aqv. Ninh nyei fingx naaic Leiz Faam Liemh. A'hneiv lorqc, a'hneiv haic ninh doqc duqv sou, yaac gengh guai. Ih zanc naaiv ninh funx daaih nor ninh gengh guai lorqc. Doqc sou nor ninh gengh คะแนน duqv longx gau. Ih zanc naaiv ninh doqc ziangx high school hnangv, zungv skip nyei college, mv zuqc mingh university nyei. Doqc ziangx daaih ih hnoi aqv, yietc zungv mienh muoz-doic daaih naaiv houc ninh se daaih zoux deix lai-hnaangx daaih naaiv gapv doic laaix buangh caux ninh la'haaix naaiv nziaauc nyei mienh muoz-doic aac, ndau wuov mbuo mangc gaax oc. Naaiv oc. Dongh naaiv, naaiv Faam Liemh, Leiz Faam Liemh. Yie mbuo yaac a'hneiv gau daaih taux daaih houc jienv ninh yaac duqv buatc ninh. Yie mbuo lauh haic mv buatc loh, yie mbuo zungv zieqv mv duqv aqc loh ih zanc naaiv. Leiz ih zanc tov daaih buangh haih duqv buatc hnangv, a'hneiv gau. Laengz zingh Tin-Hungh bun ninh doqc jopv sou, bun cong-mengh, bun za'eix, bun hnyouv zoih ninh gengh longx haic, a'hneiv haic. Laengz zingh camv oc, Faam aac, laengz zingh. Hey guys, I just like to thank everyone for coming to support me. I appreciate. He wasn't even recording. Uncle. Yeah, yeah, yeah. Now go. Okay, you're right. Okay, now go. One, two, three. Okay. Hey guys, thank you guys for coming out and supporting me. I appreciate everyone that came to support me. This is a big accomplishment for me, and I love that I'm here to support it with every single one of you guys. Thank you so much. Thank you. Thank you, thank you. Laengz zingh, laengz zingh. O, naaiv gengh se mangc gaax kuv dingh aqv naaiv. Mbuo daaih caux jienv nyanc oc. Ih hnoi naaiv. Ok, ok, ok. Sorry, sorry. Yie torngv jienv ninh mbuo, ninh mbuo daaih mv benx daaih zorqv nyanc. Laengz zingh. Camv gauh lorqc yietc zungv. Naaiv tengx, naaiv ziouv zoux damv somc. Mangc gaax deix naaiv kuv dingh mangc gaax naaiv. Maeqc caux jienv ndoih, caux jienv orv, caux jienv qaa. Uv, ziex nyungc ga'sie kuv gau naaiv, deix ziangh nzormc bouh jienv nyanc nor oc. Deix ziangh bunh bouh daaih nyanc aqv. Yie nyanc duqv nzengc nyei, yie benx wuov luqc daax dux dauh oc. Yie nyanc duqv henv nyei. Yie mbuo taux naaiv daaih, yie naaiv wuov loz-hlen mangc Janx lo haic, mienh lo haic, yietc zungv yie naaiv. Yie mbuo mienh camv gauh lorqc, ndau deix hnangv maengx deix mbatc mbiauz, maaih deix mbatc mbiauz ndau. Wuov guaengx jienv diux, guaengx njiec, guaengx jienv diux liuz, bungx jienv diux yie wuov loz-hnoi. Yie dorh jienv diux daaih lorqc, mv baac mv gaengh duqv mbatc. Aav dangh mangc gaax haaix mbatc nor zuqc mbatc daaih. Naaiv nyei dorn Mbuonx Hingh dongh dauh naaiv daaih nyei guaax-fun AZ dauh eix nyaam, eix la'eix fuqv nyaam. Deix naaiv yietc zungv guaax-fun nzengc nyei qiemx maengx, guaax-fun guaax-faqv nzengc qiemx maengx. Deix naaiv guaax-fun guaax-faqv nzengc, deix naaiv dauh guaax-faqv weiv. Deix daaih jienv janx-doic deix guaax-faqv nzengc, ndau deix naaiv zungv guaax-faqv nzengc loh. guaav fun. Elena, dauh yaac guaav faqv, dauh longx jienv muoc naaiv heuc, geh jienv nzangv mingh jiex mbaatc mbiauz loh. Ndau mv baac tor duqv norm daaih hietv jienv naaiv. Daaih ninh mbuo janx-doic tor daaih hietv jienv naaiv mv gaengh duqv bieqc. Naaiv yo, naaic mbatc duqv daaih hlo gorx. Aa, ken jienv oc. O, ngaanc ninh ken dauh cuotv daaih loh, ninh ken cuotv daaih. O, ninh nanv jienv ninh daaih ziux jienv loh. Ken cuotv daaih. Mangc gaax wuov aapv, mangc gaax aapv douh mingh maaih dauh zoux bieiv mingh ndaangc. Liuz wuov deix nqa'haav gan jienv mingh ndaauv gau, mangc gaax taux ndiev gaax, ziangh guanh nyei camv gau. Mbuo lomc zaangc nyei ga'naaiv zungv hiuv duqv gauh maaih dauh zoux bieiv dorh jienv mingh orqc. Mbuo yiem seix zaangc naaiv daaih maaih yietc dauh, yiem haaix norm laangz yaac maaih dauh daaih zoux bieiv dorh jienv mingh. Gunv mbuo sienx haaix nyungc yaac maaih dauh dorh zoux bieiv dorh mbuo. Hnangv ih zanc guanh aapv nor, maaih yietc norm mingh ndaangc liuz wuov deix daaih ziangh guanh nyei gan jienv ninh nqa'haav maanc maanc mingh. Liuz yaac mv beqv, maanc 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 mingh hnangv. Gengh nzueic gau mangc gaax. Muangx waac gau gan jienv norm mingh. Benx aapv benx nyie lorqc, benx aapv nzueic dingc lorqc se. Gaax ninh ganh yietc norm mingh ndaangc. Wuov deix nqa'haav gan jienv ninh mi'aqv. Wuov deix yaac mv caangv jiex ninh nyei ndaangc. Gan nqa'haav ninh maanc maanc mingh. Wuov deix nqa'haav gan jienv ninh mingh hnangv. Gengh muangx waac dingc. Ziangh horngh dingc ga'sie. Naaiv zanc liemh mbuo i siec, i siec diex nyei sieqv doqc jopv sou dongh mv dauh aqv. Ninh daaih dongh naaiv yietc zanc liemh. Ninh diev, ninh sieqv heuc Faam Liemh dongh mv dauh oc. Deix laaic hnangv gaax lorqc, laengz zingh camv, laengz zingh oc, deix jienv daaih duqv yie mbuo yietc zungv daaih houc ninh oc. Naaiv Faam Liemh naaiv houc ninh, laengz zingh ninh duqv doqc jopv sou, laengz zingh. Zanc naaiv ninh mbuo yietc zungv daaih houc ninh daaih nqaapv fangx yiem naaiv, houc m'dauh guaax fun oc, guaax faqv oc, laengz zingh oc, yiem jienv naaiv oc. Stay there, stay there, stay there. Yiem jienv naaic, yiem jienv naaic oc. How do I press the take picture? Liuz bueiv mbuo yietc zungv bieqc mingh. 17 in small town, weak knees and CV. Okay, I guess so. In the bathroom. What's it gonna be waiting on that time? Auntie Lucy, did you take picture with us? Okay. Life plans on the shelf. Nzuonx loh, daaih gau nyanc liuz hnaangx, nyanc beuv liuz nzuonx aqv. Nyutc yaac doqc daaih liuz nor nzuonx aqv. Maanc nzuonx. Yie mingh lorz nyei, ga'naaiv meih yaac mv bun yie mingh lorz. Daaih jorpc jienv daaih taux ndau daaih lorz ndau. Mingh lorz wuov, wuov maengx bung wuov. Wuov naaiv nor, ndongc naaiv lauh mv laangh naaiv. Zueih daic hnyouv ga'naaiv. Zueih nqaiv wuov. Meih caaiv zuqc nqaiv mbuo ih zingv. Meih bungx nqaiv cuotv houc maiv saah. Zueih daic naaiv. Gorngv jienv waac daaih ndaauv gau naaiv. Taux daaih loh, taux naaiv daaih loh. Mangc gaax ninh mbuo jortc jienv naaiv cie ndau yaac buangv nzengc lorqc, huaav bung camv dingc loh. Yie mbuo taux daaih. Ninh dauh yaac dongh dauh naaiv benx professional wuov dauh, professional, professional wuov dauh oc. Ninh naaiv professional zoux YouTube wuov dauh, dauh naaiv, dongh dauh mbuo mangc jienv ninh. Laengz zingh oc. Mangc gaax se camv gau yiem jienv naaiv zoux gong. Zoux dauh aqv. Mv deix naaiv zoux gong nyei naaiv, naaiv gaax. Deix daaih ninh mbuo nyei uncle, auntie lo haic oc. Deix naaiv auntie lo haic, sister, brother, deix yietc zungv oc naaiv. Yietc zungv zoux gong mienh. Ninh die dongh mv dauh naaiv. Dauh sieqv nyei die dongh mv dauh aqv. Heuc domh mienh mbuo heuc haaix nyungc meih? Aa? Daaih yie tengx meih cuotv norm. Mv deix naaiv, deix naaiv guaav faqv oc. Mv deix naaiv yietc zungv guaav faqv nzengc mi'aqv. Mv dauh naaiv faqv nzengc mi'aqv. Guaav fun guaav faqv, mv dauh naaiv yaac benx faqv nzengc haih. Tov maiv tengx mbuo daux gaux, nyanc hnaangx.